Ӕвӕццӕгӕн, уӕ колледжы фылдӕр хъӕутӕй хъӕутӕй ис студенттӕ, нӕ? Ӕви горӕтӕй дӕр уым цӕуынц? Махмӕ афтид нӕ республикӕ нӕ, фӕлӕ уын зӕгъдзынӕн Дагестаны республикӕ, Хъӕрӕсе-Балхъары республикӕ, Цӕцӕны республикӕ, Ростовы областӕй, уырдыгӕй дӕр нӕм ис, Дзӕуджыхъӕуӕй нӕм ис, уӕдӕ ну, ӕппӕт Ирыстонӕй нӕм ис ахуырдзаутӕ. Ма цӕуынц, фӕрсӕм сӕ, цӕмӕ ӕрбацыдыстут махмӕ, уыдон зӕгъынц, мӕнӕ федтам уӕ телевизоры, уым нын загътой, уым ис ахӕм Цӕгат Кавказы хъӕууонхӕдзарадон технологон колледж. Ма цӕуынц, иутӕ дзы фесты ахуыр, Ӕрхъӕрӕсейы нӕм фесты ахуыр лӕппутӕ ӕмӕ та загътой уым сӕ зонгӕттӕн, се мбӕлттӕн, мӕнӕ ӕрцыдысты мӕ кӕрӕдзимӕ фидауынц, ахуыр кӕнынц мӕ, ӕвӕццӕгӕн, иу гыццыл хъуысгонд стӕм Уӕрӕсейы мӕ цӕуынц махӕн дӕр ӕхсызгон у. Эльбрус, уӕдӕ сымах уӕ студенттӕн ахуыры фӕстӕ баххуыс кӕнут куысты бынӕттӕ ссарынӕн? Мах кусӕм фыццаджыдӕр куыст чи дӕтты, уыдонимӕ дӕр кусӕм. Уыдоны мӕнӕ ерыстӕ куы вӕййынц, WorldSkills ерыстӕ нӕ Цӕгат Ирыстоны, уӕд куыст чи дӕтты, уыдоны дӕр бахонӕм, фенут сӕ, куыд сты уыцы кӕстӕртӕ сӕ тыххӕй уӕхӕдӕг сӕ фенат мӕ сомбон уӕ сӕр мауал рисса. Кӕй райсом куыстмӕ, стӕй фӕлтӕртӕ куы фӕдӕттынц нӕ кӕстӕртӕ демонстрацион экзамен дӕр дӕттынц, фӕлварӕнтӕ, Иосы, ацы федералон инновацион фӕзуат дӕр уымӕй хорз у, мӕ ахуыргӕнджытӕ ахуыр кӕндзысты куыдӕй раст дӕттын хъӕудзӕн ахуырдзаутӕн мӕ ацы фӕлварӕнтӕн, демонстрацион фӕлварӕнтӕ сӕ тыххӕй цы домӕнтӕ ис Уӕрӕсейы ахуырады министрадмӕ, ахӕмтӕ уой ӕмӕ Академи WorldSkills-едмӕ. Уырдӕм дӕр сӕ ӕрбахонӕм мӕ бирӕ чи ӕрбацӕуынц, уыдон нын эксперттӕй дӕр вӕййынц сӕхӕдӕг, уый тыххӕй ӕмӕ уыдон дӕр ацӕуынц курсытӕ, скӕнӕм тымбыл фынг ӕмӕ сын скӕнӕм курсытӕ, методический семинартӕ сын скӕнӕм ӕмӕ сӕхиуыл бакусынц ӕмӕ дард чи хъуыды кӕны, уый фарста нал фӕдӕтты. Кӕй ӕрбакӕнон мӕхимӕ куыстмӕ, хсызгон у кӕстӕрӕн дӕр, уыцы кӕстӕр дӕр зӕгъдзӕнис йе мбалӕн, мӕн уырдӕм райстой кусынмӕ, мӕ ӕрыдон дӕр нӕ электричы горӕты уым дӕр нӕ ахуырдзаутӕ кусынц электрикы дӕсниадӕй. Уыцы професси дӕр фӕстаг азты рапарахат ис, афтӕ зӕгъӕн, стӕй у хъӕугӕ професси.